Moilan te ünmei wangpeng 2026 June tarik 2 tiapu ngao üwangpa me Iran hei ünyu America nyi chingmei wangmei jingne she peace talk she ipu tüo chingmei wangmei ngaowe ngohwante Israel pa yo yelakpe Lebanon lan tepa hüke-e yongla-e kep ngohpu jingne she Iran lan-e America pe shapa chingmei wangmei ngao min ngao ünu hangtai-o minsho she ipu te America jing President Donald Trump ipu-a iye tüo iye min ngao shipu te iye hangko yetei she iyangki. Hüyange jam ünu tüoyang phei me Israel jing Prime Minister Netanyahu te nange hüke yelakpa hangke keppu Lebanon te shapa Lebanon te keppu-a laktüoh she Israel jing Prime Minister te Donald Trump-e iyangki. Hüwante Israel jing Prime Minister jan yepu-a Lebanon lan-e iman te keppu jingne ünu iman te hüke yelakpe pokonopu jingne keppe she Israel jing Prime Minister Netanyahu ipu hüke shingne tamnang. Ünyu tenyih USA lan-e Iran jing tüo sipai camp te hüke-a bomb me kepyangki sheyangki, missile kepyangki sheyangki. Ünepa jam tüote hüke phu hapu ne Iran lan-e jam ünu US jing tüo military base shinang tüo USA army lan ngohpu mi country me ngohpu Kuwait country me. Kuwait country-o Muslim country ngohnang, hüyangpoi USA phei shimpa mei ne mengpu jingne she imnipa me taishoyange USA jing sipai lan tüopa country me ngohnang, tüote Iran-o kepyangki sheyangki. Hokke wangpu hei tenyih ipa me Iran lan-e America jing tüo sipai camp hatüo Middle East me ngohpu, tüo Muslim country lan me ngohpu, America jing tüo sipai camp ta te ngoi she kepyangki sheyangki, camp ta te hüke-a Iran jing drone hei missile kaiye hüke-a kepyangki she ipu hüke shingne tamnang. Ünyu tüoyang phei me Donald Trump-e ipu-a shao yelakpe mu Iran hei ünyu America, Israel iman chingmei me ngohlak jingne yong ma me hüke-a ngaowe tainang she shao no inyi she ngaolak jingne she iye hüke ipu ngenang. Taowa USA lan-o iman yekhao te jamloi kokke ipu jingne she tüo solution te yepeipu ngenang. Ünyu tüo kaiye mapu minnga hüyange jam ünu gas teman-e nük jaonangpu tüo lili te phei ongpu ngenang. Tüo jingne hatüo wehok lak tamlak jingne teman me hango linglak jinang, yoppu kaiye kahtoknyu woipalan tüo country lüm woipalan te chingmei wangmei jutei phashi she yoplak ngohnang. Nyi shepupa ngaolan me Russia hei Ukraine nyi jeng me Russia te keppu ne keppu-a Ukraine lan-e European country ülao jatlan tüo uranium jakyange tüo kaiye electric lingpu, wang-a lingpu, tüo nyoi te bomb me kepyangki, tüote tenyih shao tepupa moiyangki, tenyih-o inang, hüke keppu me Russia tüo jeng ipu-a shemei ja-e bomb jonyange ngohpu kih-e Russia Ukraine lan hüke ngohnang shinang, tüote European country lan-o, European country lan-e jampu Ukraine te, hüyangpoi European country lan te iman hüke pine keppu jingne Russia president ipu-a mamshe European lan-o Ukraine te action mamshe yahnok she Russia president-e hüke ipu ngenang. Lüm shepupa ngaolan me Congo she minpu nyoijing ja me Ebola she minpu virus tak ja tepu ngohnang virus sha. Tüo tak pukke she ngaipu jingne she China lan, China sokali-e tüo nyoi te, tüo me ngohpu kahtalan te jamlak jingne, ünepa jam tüo Ebola she minpu tak-a hangke she ngaipu, hanghipa kaiye ngaipu, tüote tok hei leilak jingne, jai China kahtalan hüke-e shonne taiyange ngohnang she ipu hüke shingne tamnang. Ngaolan peli shepupa me, Dimapur jing tüo nyei wünpu ground, football ground tüo yeshope ngohpu, tüo stadium yeshope ngohpu tüo wangpeng ta ngoi tupu shinang tüo we wangyang phei me, tüo we wangwante 60 crore sholak she hüke-e sanction ne mengyangki sheyangki, hüyangpoi tüo we wangpoi hatüo tenyih ipa me wangpeng ta ngoipu jingne she, shemelam phe toinan te pheiongpu jingne she, tüo wepu contractor pa ipu-a 267 crore pongshei hüke tailak yang she, tüo wepu contractor pa ipu ngenang, sheyange jam meno sokali-e ngin yelakpe, tiktari yenangpe hüke-e pha kema 2027 wangpeng 2027 me hatüo football stadium wepu-a sholak she contractor pa ipu hüke ngenang. Peli shepupa ngaolan me, Shillong me ngohpu Eastern Naga Student Union lan-e ipu-a, iman yonge shangpu jingne she li mahwante hüke-e mang linge teilak, tamta teilak tüo yonge shangshi iman shaoshipu jingne she, teman minister, teman Konyak minister, Sir Paiwang te, iman-e hüke-e ambulance ja yahhu she yu nyanyangki she iyangki, taowa hangne she kema, iman Eastern Naga kahta taktenpu ngaipoi tüo yahyange tawai nok te tailak üno li mahpu ngaipoi tüo kaiye hüke-e lipu noksa te ngoi tamlak jingne she, iman kaiye taishoyange teman jing minister Sir Paiwang te hüke nyanyangki she ipu hüke shingne tamnang. Taowa Sir Paiwang te hangne yupu shi she ma, Health and Care Welfare she iya tüopa portfolio jonyang ngohnang, tüo jingne she, ite yulak shupu jingne she, Eastern Naga Student Union lan Shillong me ngohpulan-e yupu ngohnang, tüo jingne she, teman family members min mo phayang keo she yoppe topu hüke shingne tamnang. Ünyo, tüo Shillong me ngohpu union lan-e ipu-a, aoyin toiling ne tapu, yeje kema minok me, toiling ne ngohpu, ngohyahpei English ngao me domestic helper shenang, tüolan khongkümpu, hüke-e, khonga khonga phayange yoi meno registered ne menglak jingne she iyangki, hangne she kema ngainyih nyih shangshi üyong taktenpu ini meipu wengtu hawante, union kaiye jamlak, tüokema, teman Konyak kahtalan aoshinne Shillong ngohyahpei, tüo Shillong Union phei, Shillong jing tüo Eastern Naga Student Union lan phei, sheye ngohyah-o she teman Konyaklan to hatüo itamnang. Nga shepupa ngaolan me, National People Youth Front, NPYF lan-e ipu-a, teman Naga sokali te iman-e hüke-e request ne mengyangki, yoppe to iyangki, domestic worker shepu shapu hangke aipa minok me toiling ne ngohpulan, shemelam phe te ngin khakshu lekeng tolop yephapu, sheyange jam üno shattematpu, hüyange jam üno kange phonge ngampu toilingpu, hükihpu yonge ngaiwante, hatüo National People Youth Front lan-e ipu-a, tüolan jingno ngaokeng ja, hüke-e Naga sokali te lekei she ipu ngenang. Tüopa me hüke pin kema hüke shelak shepu, tüo domestic worker minok me hüke toilingpa ne ngohpulan, tüolan to hüke-e yemeipe ling kema hüke shelak shepu, ngaokeng tüolan jingne tüolan te jampu ne, ngaokeng ja hüke-e sokali te lekei she, teman Naga sokali te hüke yoppe topu hüke shingne tamnang. Wok shepupa ngaolan me, tenyih Dimapur Police Commissioner-e ipu-a yonge Naga lam meipu jingne she, Chümoukedima pu-a, Dimapur nyipa yong lam, lam yong meipu jingne she, gari maiya phao japu accident ne mengpu yonge ngaipu jingne she, Zion Hospital nepu-a Chümoukedima ipa me gari phatpu taowa meter te hüke ongpu-a 30 kmpl hüke-e kemlak sheyangki, ünepa jam üne-o, tüo National Highway 29, tüopa four lane nyoi mepa, phatpu-a 80 kilometer per hour. Tüoke kemlak sheyangki, tüo iman-e wanglam ngaokeng leyang phei te, tüoke ijepe gari yong meng, yonge phat kema, tüote iman-e tanghahlak shepu ngenang, sheyange jam üne-o, gari yong, park ne mengpu, park ne mengpu sha yong angpu te ipu ngohnang, yeshingpa hanjingne inang, tüo kushi kushi te park ne meng angpoi, tüoto iman-e action yahlak she, Dimapur police lan-e ipu ngenang, tüo jingne she, teman aoshinne, teman nyanao jeinaolan, aoshinne gari yepa ngoi apei, wanglam khakshu-a, tüo hanghipa police lan-e i apei, tüopa wanglam kih-e kemlak jingne she, moilan te inang. Nyit shepupa ngaolan me teman jing Chief Minister Neiphiu Rio-e, Kuki kahtalan pen me peli te ngoi she, Manipur me ngohpu Naga kahtalan-e phoyang angpu, tüo haja nyih nyipa ji me lantamlak she iwa, lantamyangkei she teman jing Chief Minister, teman-a Christian kahta khei ma, teman Christian nyoi ngoh haopu na, hüke-e, angyangkei, lanyangkei she iwante iman-e haja nyih lalak she ngohpu hüyangpoi mapu public lan-e, Naga kahtalan-o Kukilan-e kahta wok te ngoi she phoyang ngohnang, tüo man angpu te tang ha she, iman hüke mopyange, tüo yelanpe lanyangki she ipu, hüke shingne tamnang. Tat shepupa ngaolan me Manipur government-e request ne mengyangki Naga kahtalan te, tüo im jing Manipur te peipu supply, tüo block ne tinyange ngohpu, lam tinyange ngohpu ep tampa sheyangki, hangne she kema, shapa Naga kahtalan wok te ngoi she Kukilan phoyang angpu, tüo lalak jingne she, tüo India ümong ikhaopupa sipahilan te hüke-e phayangki sheyangki, tüo jingne she Manipur government-e request ne mengyangki sheyangki, tüo Manipur te supply line tüo block ne yemenglak jingne she. Hüyangpoi teman Naga kahtalan-e tüo kahta wok manlan manlan ma, tüo lam ponyang ngohpu yeplak she ipu, hüke ngenang. Tu shepupa ngaolan me Myanmar mepu President India te Modi pei haone peiyangki sheyangki, sheyange Myanmar jing President ipu-a, Myanmar kahtok-a India te effect ne menglak, India te yemeilak, toilam yelinglak sheyangki, tüowa hangke she wante, leppu ja Myanmar kahtok me, sawa, wanga Burma she ngohpu saona Myanmar shenang, tüo kahtok me, bomb me yekeplak, leppu ja me China peiyange Myanmar kahtok use ne mengyange, Myanmar kahtok me, hüke-e bomb me keppe yeje kema tüo Myanmar pake wanglin me peiye India te kepne tamlak she, Myanmar President-e Modi te hükepu hüke shingne tamnang. Tu shepupa ngaolan me Cockroach Janta Party she iyange yonge viral ne mengyangki, tüo woipa, tüo founder, tüo Cockroach Janta Party linge ngaipa, tüo Abhijeet she minpu June tarik 6 nyih India te, iya India me jepa ülao country ngohnang, India te i June tarik 6 nyih yelak sheyangki airport me i jing fans lan, ite support ne mengpulan i pei haolak jingne sheyangki, sheyange direct, hüke-e i protest ne menge, tüo education minister nok, tüo nok te, hüke-e protest ne menge peilak shepu ngenang, tüo hangne she iwante, education minister NEET paper, tüo leak ne mengpu jingne she, doctor ne menglak shemelam phei tüo NEET paper, NEET exam me pass kema hei ngailak tüo jingne she, tüo exam phawante tüo exam me paper, question paper leak ne mengpu jingne she, hatüo education minister tüo katilak jingne she, tüote nang nyingke resign ne meng, nang nyingke nang kati tüoh she, public lan-e demand ne mengpu kih-e, iyo public phei support ne mengyange, tüo education minister pa, nang nyingke nang kati tüoh she, üngwün-e, inok nokshao te ngoi peilak she, Cockroach Janta Party woipa ipu hüke shingne tamnang. Pen shepupa ngaolan me West Bengal me nyuyong ja. Tüo nyuyong-a nok nok te taiyange nyishao molinge shemelam pe noksa jawe, hüke-e i jing toishao ne tüo ling ngohyangki sheyangki. Tüo hüke ling tampu jingne nok ja 2500, 2500 pha ngohyangki sheyangki. Tüo nyuyong BJP ticket jayange election te yupu me tüo nyuyong pass yangki sheyangki tenang. Tüowa nu i yatu shao meiye, i cabinet minister tüoyangki shepu hüke shingne tamnang. Ngaolan 11 shepupa me, India sokali-e tenyih ipu-a, gari lingpu company lante, AC epyange kem kema mileage, kilometer, liter ja kilometer aoshin kemlak. Tüo clear nyanyange haolak wongpong sheyange ngao mu ilak wongpong sheyangki. Ünepa jam AC eppe kem kema liter ja, 5 liter ja, kilometer aoshin kemlak tüo clear lak wongpong sheyangki. Hangne she ma iman-e liter ja kilometer 10, 12, 3, 4, 5 kemlak ja she i gari company inang hüyangpoi AC ep kema hüke yekem. Tüo jingne she, hüke-e, jao she ilak jingne she gari company lante tenyih India sokali-e ngaokeng leyangki shepu hüke shingne tamnang. Tiapu ngao hüla.